Okay, Diniaro video to cool, product Nako, 2-in-1 li. Games of Biro price to performance mass reduri doga, performance gong phone 2 year tatagushi. Tavame game time sobu, Tamamo Mengalini, phone solution, Pani, Lani, Machides reduri dogaro, Dilo from Yuga, trolley pizone, trolley mai. Okay, TBH Labs. Come here, game time sobu, a CNG flagship phone webo let Nemiore, phone liver dome. A camera gong li Papa li kindness or do muri doga on a 90 low for mu, Tabiro Senadene. The time I might default at all lare. Display per Guyo, Joba Chango to a careful bit her flagship send 5 muli yard, 7.8mm to red to let him a Kayara, Papa Liali, Tadam to Dalishi. A leading at the ashes at Dongram, support him a par. To a plastic bag, plastic frame, Tabame. Cheap as Rakanajago, Longamiao, a chogo lady rotayade, Kef display mamatua, punch hole, and a display fingerprint palu, Chile Luchin, a need hard hushide, phone to humano, Tidazi. Generosity was young needed emerald green younga, now pachama, gradient, young tetralio, the frosted test charlie yoga, Toyong Leia Martin Warner, the chardy midnight black lumu youngaro, glossy texture nepime, job camera cadauga, a wine nakure mama, peubons at nakune telutari. Onaro Arago, Laye, Pyanglen needed Ponzamoma, inspiration you tare, moon face ring look. So, Poman the child designing a Yai cotton and a mum hobby me on a 90s row, Rajione, the nine ponzam you want. The volume power by the nega, a clicky pide, Mapiolo, Malume, certainly are same year. And the display finger bring a lepuna miane, Tare niaro, Nene, Aujong Nirauro, Yang Domajau. Pure stereo speaker, hope and a single downfiring speaker, let Dizimaro, Amiazi abono. Sing a downfiring speaker, pare phone alone in Nero, at the Romoso, a general Liaro Javare. Phone display 6.7 inches mulu to size G at him up, let him a Kayara or Gielu Macanayao. The screen to body ratio of Kosa Yaganuji Shinira Jangyo. Captain Rajan Balay Mebono, Bench Holy Ale, the daily 3 Tamia to a penega, a palm range from the loan in a trolley gone, to a AMOLED 120 has panegu mama, big brightness go, town chow yard necessity yard, Soton de Kirek on the mo. Supie needed neon Alma, Gmes Winama, easy don't yard. Resolution Ale town near into not town chow yard chows a lay. So, pixel density yard, Lea don't a natty sheet. Piawain to a full HD Maca, QHD Maja, but Charia resolution mono. Color representation by Male, DCI-P3 coverage go 100% yare. So, color go, Mamanganga, PBS on Biabinine. Tempe pen of Pita Jamulu, gradient Nigeria Kamaledi, a tone pita, color pending pita mule, Mepibu, Nene, Yambu Sura, Chide solution, Vivimu Matalu Yare. Now, the display other jaga, PWM dimming or tone down shea laser has a yard. So, the show the display flickering or a young sensitive shade to read go, and see the Dadi. Performance car D. Zewin phone loan in a countess who be made. The show phone new performance for good is the Uzabit had a phone on Ho. To a Snapdragon 7 Gen 1 accelerated editions recount donare. The Gerangaro 7 Gen 1 overclock with her away, Namela little be later. So, Snapdragon 7 Gen 1 liter, a benchmark man boom yame. Woman game ni lago kong solo yame. Dabe men Genshin Impact Lumio, aggressive intensive yamchi de game ni dwajaro, a yani magao. Nene and was ya kauna hushi. To deep form factor ma. Cooling mango, vapor chamber in a kong lubitare. Games home as when ma to a yain pudella mushiu. So benchmark de be game ni go, pesa denis holo yames rao, jero tima jabitame. A general person a Mingaro default performance and Yaibo Gaune, Snapdragon 7 Plus Gen 2 Loda Tonamesuin, Sabo Gene on Ma, Lujapo Miale. Pure Meda Burava, who Snapdragon 7 Gen 1 and Lepoman Tome to Redogaro performance cut no lovely Shiba. 500GB storage, 12GB RAM version Maweluyara Ale, 2 years Sewinjima solution, my dear Bioluyar. Opiro, to e seamless support loading. I really in a 2 and a Charles Zigot him a low. Suppose they count between you. The camera, 9 megapixel main camera, 2 megapixel ultra wide, 2 megapixel depth sensor in a 2 hare.
200 megapixel main camera က default အနေနဲ့12 megapixel pixel bini နဲ့ရိုက်ပေးတယ်ပုံတွေကတော်တော်လေး detail ပါတယ်တော်တော်လေးမိုက်တယ် dynamic range ကလည်းတော်တော်လေးကောင်းတယ်200 megapixel မုံနဲ့ရိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ shadow တွေမှာ detail တွေတိတ်မပါတော့ဘူးအလင်းရောင်အရန်ရတဲ့နေရာမှာမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်12 megapixel pixel bin mode ကပိုကောင်းတဲ့ပုံတွေထွက်တယ်12 megapixel ultra wide ကလည်းအခုပြထားသလိုမျိုး detail အတန်တင်ပါတယ်နည်းနည်းလေး soft ဖြစ်တဲ့ပုံစံလေးတော့ဖြစ်တယ် ultra wide lens မှာ auto focus ရတဲ့အတွက်သူအနီးကပ်ရမယ်ဒီ macro shot တွေပါတယ်အတွက်ကိုလည်းသူသုံးလို့ရတယ်2 in 1ပေါ့နော်2 megapixel depth sensor ကတော့ portrait mode တွေမှာ main camera ကိုအထောက်အကူပြုဖို့လောက်ပဲထည့်ပေးထားတာအများကြီးတော့ big deal တော့မဟုတ် selfie ကကြတော့50 megapixel quality တော်လေးကောင်းတယ် selfie ရတာကြိုက်တဲ့သူတွေအတွက်အဆင်ပြေတယ်ဆိုတော့ overall အနေနဲ့သူရဲ့ main camera မှာ OIS မပါတာကလွဲလို့ရှိရင်ဒီ camera setup ကသူ့ဈေးမှာကောင်းတယ်လို့ပြောလို့ရတယ် battery အနေနဲ့ကသူ့ရဲ့ form factor မှာကြီးတယ်လို့ပြောလို့ရတဲ့ 5000 mAh ပါတယ်66 watt နဲ့အမြန်အားသွင်းလို့ရတယ်ဆိုတော့15မိနစ်လောက်သွင်းရုံနဲ့တဝက်လောက်ပြည့်တယ်ဗျာ battery life ကရော charging မိုင်းမှာရောမိုက်တယ်ဈေးက 256GB 512GB နှစ်ခုစလုံးကို17သိန်းဝန်းကျင်လို့လောလောဆယ်တည်ထားတယ်အတိအကျသိရရင်တော့ကျွန်တော် comment ထဲမှာပြန်ပြောပေးမယ်ဆိုတော့နောက်ထပ်ပေါ့နော် Honor 90ကိုသဘောကျပေမဲ့အဲ့လောက်လည်းပတ်စံမသုံးချင်ဘူးဆိုတဲ့သူတွေအတွက်နောက်တစ်လုံးရှိသေးတယ်အဲ့ဒါကကြတော့ Honor 90 Lite ဆိုတဲ့ကောင်သူက6သိန်းနဲ့9သိန်းကြားတွေလောက်ရှိမယ်သူက cuff မဟုတ်တော့ဘူးကြောဘက်နဲ့ဘေးပေါင်တွေက flat ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့လက်ထဲမှာကန်ရတာ Honor 90လောက်တော့တက်တော့တက်တာမဖြစ်ဘူးပုံမှန် mid range phone ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ထင်တဲ့ထက်ပိုပါတယ် Honor 90က 9.8 mm ရှိတဲ့အချိန်မှာဒီကောင် 9.5 mm ပဲထူတယ်အနောက်ဘက်က frosted texture ပါတာကတော့ Honor 90နဲ့တူတယ်လက်ရလည်းမထင်ဘူးသူရဲ့ camera bump ကလည်းအခုပြထားသလိုမျိုးဒီဇိုင်းခက်ဆန်းဆန်းလေးပဲ camera တစ်ခုနဲ့ထပ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရထားတဲ့အမဲရောင်လေးကရောင်တော်တော်လေးစိုးတယ်အမဲရောင်စိုးတယ်ဆိုတော့စားတယ်ပြောပြအောင်လေအမဲမှာမှသူကမွဲ66အမဲမဟုတ်ဘူးဗျာလုံးဝ deep black အဲ့လိုစိုးတက်နေတဲ့အမဲအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာ frame ကလည်း matte frame ဆိုတော့အငြိမ်လေးပဲ display ကသူက 6.7 inches ကိုမှရိုးရိုး 1080p LCD 90Hz punch hole viewing angle လေးမဆိုးဘူးဒါပေမဲ့ brightness နဲ့ contrast နဲ့မှာတော့ LCD panel ဖြစ်တဲ့အတွက်နည်းနည်းလေးအားနေတယ် display ကို AMOLED မှာကြိုက်တယ်ဆိုတဲ့သူတွေအတွက်ကတော့ Honor 90 အထိပဲတက်တာပိုကောင်းလိမ့်မယ်လို့ထင်တယ် performance မှာကျတော့သူ့မှာသုံးထားတဲ့ SoC က MTK ရဲ့ Dimensity 6020ဆိုတဲ့ SoC ပြောရရင် mid range မှာ performance နည်းနည်းကောင်းတဲ့ကောင်ပေါ့နော် Snapdragon 720G လောက်နဲ့သွားညီတယ်ဆိုတော့မဆိုးပါဘူး game ဆော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ game တွေကိုဒီ setting လောက်မှာကောင်းကောင်းဆော့လို့ရတယ် 256GB နဲ့ RAM 8GB ကတော့သူ့ဈေးမှာပုံမှန်လောက်ပဲ Honor 90 Lite မှာလည်းကင်မရာက Honor 90လောက်တော့မကောင်းပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ထင်တာထက်ပိုကောင်းတယ်သူက100 megapixel main camera 5 megapixel ultra wide နဲ့2 megapixel macro ကျန်တဲ့နှလုံးကတော့ထုံးစံတိုင်းပဲတော်ကြီးရော်ကြီးပဲဒါပေမဲ့100 megapixel main camera တော်လေးအလုပ်ဖြစ်တယ်သူက4စတစ်ဆ pixel binning လောက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်25 megapixel ပုံတွေထွက်တယ်ပေါ့နော်အလင်းရောင်ကောင်းကောင်းရတဲ့နေရာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီတွေအများကြီးပါတယ် software processing လေးကလည်းမဆိုးဘူးအရင်ကတော့ခက်ဆူခက်တောက်ထက်သူက natural ပိုဆန်တယ်အမိုင်းလေးဘက်ကိုသွားတယ်ကျွန်တော် test shot လေးတွေကြည့်လိုက်ပေါ့နော်ဆိုတော့ Honor 90ရဲ့ဒီမှာလေး direction ပေးထားတယ် Honor 90 Lite က Honor 90 ထက်ပိုပါသွားတာသူ့မှာပါတဲ့ battery ကြောင့်Honor 90 Lite က 4500 mAh ပဲဆိုတော့500 mAh ပိုနည်းသွားတယ်ဒါပေမဲ့ battery life ကတော့ကောင်းပါသေးတယ်တရက်တော့ AC သုံးလို့ရတယ်အားပြန်သွင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကသူက 22.5 watt Honor phone တွေကထုံးစံတိုင်းပဲသူက clean ဖြစ်တဲ့လောက်ဖြစ်တယ် function လဲစုံနေဆိုတော့ Android 13 base Magic OS ဆိုတဲ့ကောင်နဲ့လာတယ် Google service တွေပါပြီးသား YouTube လိုမျိုး pre-install Google apps တွေလည်းပါပြီးသား bloatware တွေလည်းပါတယ်ဒါပေမဲ့အရန်အများကြီးတော့မဟုတ်ဘူးအခက်လွယ်ပဲ uninstall လုပ်ပြလိုက်လို့လည်းရတယ်ဆိုတော့ software experience က good ဆိုတော့အဆုံးသတ်အနေနဲ့ပြောရရင်ဒီဖုန်းနှလုံးမှာကျွန်တော် Honor 90ကိုတော့ပိုသဘောကျတယ် flagship SoC wireless charging IP rating အဲ့လိုမျိုး flagship feature တွေမလိုဘူးဆိုရင်ဒီကောင်လေးက sweet spot လေးကိုထိတယ်ပေါ့နော်ကင်မရာကလည်း normal social media မှာသုံးမယ်ဆိုရင်တော့အနေထားမျိုးမှာတော့ကောင်းနေပြီးသားပဲတခုရှိတာဒီ Honor 90မှာ Honor X9A လိုမျိုးအရှိတ်ဘက် display က Kunlun glass ကိုသုံးထားလားမသုံးထားလားအဲ့ဒါတော့တရားဝင်ပြောထားတာမတွေ့ဘူးဆို
ဆိုတော့ durability ဘိုင်းမှာတော့ X9A လောက်ကောင်းမှမလားတော့မပြောတတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါလွဲလို့ရှိရင်တော့ Honor 90ကလူကြိုက်များလောက်မဲ့ဖုန်းလို့ခံစားရတယ် Honor 90 Lite ကတော့ပြန်ရမယ့်ပြိုင်ဘက်တွေနည်းနည်းလေးများတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ SoC ကဒီဈေးဝန်းကျင်ထဲမှာကောင်းတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ကင်မရာလည်းထင်တာထက်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတော့တန်တယ်လို့တော့ခံစားရပါသေးတယ်ဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ရောဒီဖုန်းနှလုံးထဲမှာဘယ်ဟာကိုပိုသဘောကျလဲသူ့ဈေးလေးရှိရင်ပေါ့နော်ဝယ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာဝယ်ပြစ်လိုက်မယ်လို့ထင်လဲအောက်က comment တွေမှာဝင်ရောက်ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းခွင့်ရပါတယ်နောက်နေ့မှတွေ့တာပေါ့